Ijambo ryaranryoheye cyane. MONUSCO yo ivuga nti iki kibuga nico dushaka gukoresha kugira ngo ingabo zacu zizoshobore kugenda hehe? Muri Uvira. Jesha nibaza ikibazo, hari ikibuga ca Kavumu, Kavumu yegereye hariya anya za Bukavu, ni naco kibuga byoroshe cyane wanashima gukoreshwa kugira ngo bashike hehe? Bashike muri Uvira. Hari ikibuga ca Kisangani, sibyo? Wanashima na MONUSCO yari guca no mu Burundi kugira ije Uvira. Iki kibuga ca Goma, igituma mvuga ko M23 yaguye mu mutego idashobora no kwikuramo kandi byamaze no kurangira. Yes, nkundira kandi tubaramutse mwebwe mwese mudukurikirana, abari mu Burundi, hanze y'u Burundi. Turongeye kubaha mwaramutse namwiriwe, ibi biravana umwe wese naho aherereye. Tubibutsa, wowe utarakora s'abonner cyangwa subscribe, nubikore kugira ngo tubane tugira umuryango wagutse cyane. Reka nipfurize abantu batameze neza kwama basenga Imana, kumbura ejo bizogera neza. Uno munsi ushobora kuba utameze neza, ejo ibintu bikazogenda neza cyane. Dusenga dukora, dukora dusenga. Ego, turi ku igenekerezo rya 13, kwezi no kwa kabiri, mu 2020 na kangahe? Na gatandatu. Hasigaye iminsi 2 kugira ngo umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi ashobore kuyobora ubumwe bwa Afrika, Union Africaine. Ego, mu cifugo ciwe ni twese hamwe twubake Afrika ikomeye, twubake Afrika y'ubumwe kandi ikomeye. Ego, turongeye gukeza nyene icubahiro umukuru wacu ciza cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Iyi ni intsinzi ikomeye cyane ku Burundi, ni intsinzi ikomeye cyane aho amakungu yose azoba ahanze amaso Uburundi. Murumva ni ibintu byo kwishimira nk'umurundi akunda igihugu, nturengane ata kintu uvuze ku iki kintu. Tushira comment muri commentaire. So mbere ko tuje mu kiganiro nyezina, reka tubaze tubashimire kugira ngo mwebwe mwese mufata akanya mukadukurikirana, mukatura ko dutamba twirorera, nubwo muba muri abantu batanu, mukumva ibyo twavuze mukabishyira ku mutima, message twabahaye mukayizirikana, ni ibintu bidushimisha cyane gose. Ego, no musi rero nje ngo turabire hamwe ivy'ikibuga ca Goma kugurugwa canke gutangura gukora bisiguye iki, ni kihe kintu kigiye kuba ku gihugu ca Kongo? Eske ubwo Tshisekedi iyi ntambara ntiyoba ayitsinze mu buryo bweruye? Ico nico kintu tuza kuganirako, ariko nongeye kwifuriza kandi kururanirwa no kugira aho muba naho no kugira aho muba mwuba. Ego, reka ngende sesangura, sinza kubatevya kuko mwadusabye kuzoza dukora ibiganiro bito bito kugira ngo mushobore kumva ivyo twabashikirije. Reka rero ngende nsesangura kino kintu, kubona ikibuga ca Goma catanguye gufunctiona, catanguye gukora, bisiguye iki? Nibwo busesanguzi ingomba nkore. Iki kibuga nuvuga ko yari turufu ikomeye cyane ku muhari wa M23. Iki kibuga ni uruhombo rukomeye cyane kuri leta ya Kinshasa. Kubona rero gitanguye gukora, nuvuga ko ari nk'intsinzi kuri Perezida Tshisekedi. Abavyibuka kera intambara zigitangura, kubera ko dusubiye inyuma kino kibuga ca cugawe itariki 23 z'ukwezi kwa mbere mu 2025, cari kimaze umwaka n'imisi 15 kidafunctiona, kitariko kirakora. Murumva ko cari n'igihe kirekire cyane. Rero kino kibuga c'intuzenya ca Goma cari ikibuga kiri stratégique cyane ku mwari wa M23, kubera ko muribuka neza Emmanuel Macron yarigeze kuvuga ko kino kibuga co kugurugwa kugira ngo hari hateguwe imfashanyo canke ubufasha bugenewe ku bantu bariko barahura n'ibibazo biri muri Kongo, abanyagihugu. Bakozwe kuri iyi ntambara, murazi ko babitavye kenshi, ariko M23 yaravyanse, igihugu c'u Rwanda caravyanse, kubera ko bari bazi ko kino kibuga ari ikibuga gishobora kubafasha soit kugira ama opération gishobora gufasha M23 kugira nti kubandanya ikora itekanye ata bintu na bimwe biriko birayihungabana. Igihe abasirikare ba SADC bafatwa, murabizi neza ko kino kibuga ca Goma SADC yabisabye, irabisaba, iravuga ati: "Twebwe tukeneye gutwara ingabo zacu za SADC, za SAMIDRC, za SADC, kugira ngo zitahe." Ariko u Rwanda rwasabye ko boca mu Rwanda, hama bagaca i Kanombe, hama bakagenda, kandi niko vyagenze, kubera ko M23 yaratinya cyane ko kijya kibuga c'indege cyo kugururwa. Ikindi kintu, iki kibuga c'indege muribuka neza ko ari kibuga gishobora kwifashishwa kugira ngo MONUSCO ishobore gukora akazi kayo bigenze neza. Ibi bintu rero ngomba ndabihuze. Kubera iki ikibuga ca Goma cuguruwe? Eske ryoba ko kwari ubushake bwa M23, canke kwabaye kugondozwa? Ibintu byifashe gute? Muribuka mu masengesho ariko kuba ryari Perezida Tshisekedi yari yitabiriye, yaravuze nti, Donald Trump yaravuze nti intambara ko yayirangije, intambara ko yayirangije. Ikindi kintu muribuka neza, muri Uvira igihe M23 ihasize canke igihe iharekuye, yasavye MONUSCO ko ariyo yoza kugira nte kuhagenzura, na tukaba tuzi ko MONUSCO nubwo yohaza kuhagenzura ntishobora kubuza ingabo za Kinshasa canke ingabo za Tshisekedi canke FARDC ko ihaza, kuko zijya n'ingabo z'iki z'igihugu, kandi mu mategeko canke mu biraba mu nshingano za MONUSCO ijejwe gukorana mu bihugu byose MONUSCO birimo, ikorana n'ingabo ziba ziri ku butegetsi, ni ukuvuga ndavuga FARDC. M23 rero yaharekuye kubera kugondozwa, bari bazi neza ko MONUSCO itegeza gukorana nane na FARDC, nuko byari byagenze. Uyu rero mu mama Viviane, hari discours yavuze ejo igihe yarashitse ku kibuga ca Goma, igihe yaraje na hélicoptère ku kibuga ca Goma, hari ijambo rikomeye yavuze cyane. Yavuze nti: "Twe tuje gukurikiza la souveraineté, ubusugire bw'igihugu ca Congo." Iryo jambo ryaranryoheye cyane. MONUSCO yo ivuga nti: "Iki kibuga nico dushaka gukoresha kugira ngo ingabo zacu zizoshobore kugenda hehe? Muri Uvira." Jesha nibaza ikibazo: hari ikibuga ca Kavumu yegereye hariya anya za Bukavu, ni naco kibuga byoroshe cyane wanashima gukoreshwa kugira ngo bashike hehe? Bashike muri Uvira. Hari ikibuga ca Kisangani, sibyo? Wanashima na MONUSCO yari guca no mu Burundi kugira ije Uvira. None kubera iki bahisemwo ikibuga ca Goma? M23 yaguye mu mutego itazi, ariko nibaza ko yobiwuzi, ariko akundi nyene nti umuntu ariko mbo gutera igere rya nyuma, gutera igere rya nyuma. Iki kibuga ca Goma, igituma mvuga ko M23 yaguye mu mutego idashobora no kwikuramo kandi byamaze no kurangira, birazwi neza ko MONUSCO itegerezwa gukorana n'ingabo za Tshisekedi, FARDC, ibyo birazwi. Eske muribaza ko M23 izohagarika ubufatanye bwa MONUSCO na FARDC bugiye gukorerwa i Goma? Muri Goma hagiye kuza iperereza yivanzemo n'igisirikare, bien sûr, ca Antoine Felix Tshisekedi. Uko niko bigiye kugenda. Uno munsi, ejo haguye hélicoptère, mugiye kubona n'izindi création bavuga ati: "Oh, n'indege zisanzwe zirimo abakerarugendo zitangura kugwa harya." Eske abo bakerarugendo bazoba ari bande? Abo bakerarugendo, pourquoi pas batoba barimwo ingabo za Kinshasa? Pourquoi pas batoba barimwo iperereza rya Kinshasa? Iki ni ikintu ndakwereka ko M23 amaze kugwa mu mutego kubwo kugura kijya kibuga cande ca Goma. Hagiye kuba bagiye gukira ico bita surnombre. Ryari mvuze surnombre, ndavuga iki? Surnombre, M23 izokwishitura isanga igisirikare ifise kingana n'igisirikare FARDC yazanye hajya. Niko bigiye kugenda, niko bigiye kugenda. Ni ukuvuga ko Tshisekedi intambara arayirangije mu buryo bw'izene, mu buryo bworoshe cyane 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 gose. Muribuka ko mu minsi yahera Tshisekedi yaravuze nti: "Abanyagihugu bari Goma, ntimugire ubwoba, ntimugire ubwoba, vuba muratabagwa cyane." Ni ukuvuga MONUSCO igiye hajya kugira ngo itangure. Murazi neza ko M23 ari u Rwanda, hama AFC n'Abanyekongo, aba bakoroneli nanga n'abandi. MONUSCO ishobora kugenda hajya kugira ngo iverifye by'ukuri AFC irikikorana n'abandi. Aha ni hamwe n'u Rwanda ruzosanga rwaguye mu gatego, kuko iperereza rya MONUSCO niryamara kumenya neza ko u Rwanda ruri hajya, niko bizogenda. U Rwanda narwo ruzoba rugiye hehe? Ibihano bidashoboka bizofatwa, ibihano bishoboka bizofatwa cyane. Ikindi kintu naco kigiye kuhaba, ibiganiro byose byagiye biraba, mwarabibonye, nta na hamwe bigeze batumira M23. M23 ntibayizi, M23 ntibayizi. M23 bazi ko ari u Rwanda ruri hajya, M23 ntibayizi. Umunsi umwe muzobona itegeko risohoka ati: "Libérer Goma, isubirane abayo." Nivyo bigiye kuba hajya, kuko nagiye kibuga c'indege sinibaza ko cuguruwe kubera ubushake bwa M23. Habaye itegeko rivuye hejuru, habaye itegeko rya Amerika, kubera ko ikibuga kimaze umwaka wose kitugururwa, my friend, ibyo bintu biba byanze. Ni itegeko kubera ko icuguruwe mw'ibi biringo Donald Trump yamaze kuvuga ko ibintu yabyifatiye mu minwe. Ni itegeko. Amakuru ahari aravuga nti ko n'indege yaje hajya hatigeze haba avertissement nimwe, nta guteguzwa kwa M23 kwahabaye, kiretse ko bariko baragenda bavuga hariya ngo yugururwa rya ngo rya aéroport ya Goma, ngo twabigizemo uruhara. Zeni wabigizemo uruhara gute? Ni telefone, hari indege ije ngaho, umuntu ayirindira umutekano, niko vyagenze. So Tshisekedi abandanya gutsinda muri diplomasi, Abanyekongo babandanya gutsinda mu buryo bweruye. So vuba rero tugiye kubona ibintu bigiye kubera hajya i Goma. Tugiye kubona ibintu bibera hajya i Goma. Ubwicanyi buriko burabera i Goma nibaza ko bugiye guhagarara. So nuko rero turabakunda cyane. Utarakora s'abonner nabikore, hama tubandanye tugira umuryango wagutse. Turabakunda cyane.